Dèní rø du we Gvray dvbùshv̀ng mòngkà Yohan lèga 8 tø 31 ciq kèní 42 ciq høqshaq tashàì nø dèò pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Wervtnø Yesuí ang svng kv́m ráì we daq vsvng rì svng ngà kà svng namaqí nàpǿnøng nø ècv̀nnøng kvt kèní nø namaq nø jø̀ngjǿng ngà coqcv́n èínønge. Dìnglòng svng namaqí èshá lóngnøng nø dìnglù ngí namaq svng shèlut lóngnønge a lòe. Angmaqí ang svng vtá nò nø nøngmaq nø Abraham dvcì cèrì íshà nø kàdvgvp gø kagǿ vshuq gø mvwashì darì we namaq svng nø shvlutlv́m íe nø kadø í nø èvlshà ma a lòe. Yesuí angmaq svng ngàí kàdø̀ng v̄la nìni mvrà wàò dv́ngte shvngbe nø mvrà vshuq íe. Vrá vshuq nø tiqrvp vdòngø dvciq v́l dø̀ng we mø̀í angcè mv̀ng nø dvciqciq v́l dø̀ng we íe. Wervtnø angcè pèí namaq svng shèlàng bǿnøng kvt nø namaq nø jø̀ngjǿng shvlángshaq èí lóngnønge. Namaq nø Abraham dvcì cèrì èínøng we ngàí shá ngòe. Iwe namaq vdòng taq ngà kàrì v́lrà màvl rvtnø namaqí ngà svng shvtlv́m èwàshàe. Ngà nø vpè nvng v̀lshì ke ngàí vyv́ngshaq rì shø̀nòe. Namaqí gø nvpè maq kèní tánøng rì èwànønge a lòe. Angmaqí tá nò nø ang svng namaq angpè nø Abraham íe a lòe. Pvlí pvlaq rì èínøng kèní nø Abrahamí wàò rì namaqí èwànøng ni we íe. Iwe vkvt nø Gvray yv́ng kèní ngàí tá ngò we dìnglòng namaq svng dvtá daqshà pè ngà svng lè namaqí shvtlv́m èwàshàe. Abraham nø yadø mvwa yv̀ng namaqí nø namaq nvpèí wàò rì lè èwànønge a lòe. Angmaqí ang svng nøngmaq nø gømpv̀ncè mø̀íshà nøngmaq vpè nø Gvray tiq pè wa èíāìe a lòe. Yesuí angmaq svng Gvray nø namaq nvpè èíānønge. Namaq nvpè èíānøng nìnø namaqí ngà svng èshòngshà ni we íe. Kadø íe wani ngà nø Gvray yv́ng kèní bung dakngà pè ǿngàe. Ngà nøtní dø̀ng dakngà we mø̀í angí dèzv́r dakngà we íe a lòe. Mòngkà tashìnøng we shvngbe dv̀m Gvray yv́ng kèní mòngzø̀l we jejú vtoshì lè lunnøng.